Wah, ada batu nih, enak nih kalau dimasak. Wah, panaskan minyak, sembur pakai air. Wah, nggak nyala apinya guys. Nggak apa-apa lah, cemplungin aja batunya, kasih saus dikit ya guys ya. Kalau mau pedes banyakin aja, tambah kecap. Semburin pakai garam ya, terus dibalik-balik ya. Oh, wah, ini udah masak guys, enak banget ikannya batunya ini. Ayo kita makan. Wah, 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 wah. Aduh, keras banget nih. Kok keras? Coba gigit lagi ya. Wah, wah, wah. Aduh, nggak bisa dimakan rupanya. Aduh.